A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv orqc, yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz aengx daaih taux juangv gorng. Yie bieqc taux juangv douc mv gaengh lauh, mbuo nyei lungh ndiev, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei laangz maaih ziex norm dorngx jiez gorn houc Yesu cuotv seix nyei zipv orqc. Fai maaih deix mbuo gorngv Saadaan Ziec, se benx Ziouv Yesu cuotv seix mbuo njien-youh a'hneiv nyei hnoi. Ziex norm jiu-baang mbiouh mbiouh nyei baaux nzung ceng Ziouv. Ziex norm dorngx qun mv qun nyei mbenc, zorng ninh mbuo nyei biauv, zorng ninh mbuo nyei buoqc zaangc biauv. Maaih deix maaiz lui-houx zuqv jienv siang nyei, weic mbuo a'hneiv haic dongh Ziouv Yesu cuotv seix daaih benx baamh mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz aeqv, mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc oc. O Yesu ih hnoi cuotv seix, zuangx mienh yaac gengh a'hneiv, daaih taux caux zoux leiz-baaix. Weic zuqc ih hnoi gengh se cing-nzengc nyei hnoi, Yesu cuotv seix taux daaih, bun mbuo zuangx mienh duqv njoux. O Yesu, Ziouv gengh longc nor nyei longx, yie oix hnoi-hnoi gengh fongc, yaac oix gan Ziouv yietc seix. Korv-lienh yie mbuo ziex dorh ndortv naanc zuqc guei, gengh haih oix kaux meih, Yesu Zaangc Diex nduqc dauh. O Ziouv aac, zuangx mienh yaac gengh tongv zuangx, yiem naaiv norm jiu-baang gapv zunv daaih zipv Zaangc Diex, yaac oix daux gaux baaux nzung caux jienv houc meih, hnamv zuqc jiex liuz Zaangc Diex, yie mbuo maiv lamh kaux dorngx. O mbuo ih hnoi zuangx sienx liuz mienh gorx-youz, yungh daaih lomh nzoih daaih houc, daaih lorz Njoux Ziouv Zaangc Diex. Ninh gengh oix mbuo hnamv mbuo nyungc-nyungc laengz nziex. Ninh ih hnoi cingx njiec cuotv seix taux naaiv baamh gen. O Ziouv aac, zuangx mienh yaac gengh tongv zuangx, yiem naaiv norm jiu-baang gapv zunv daaih zipv Zaangc Diex, yaac oix daux gaux baaux nzung caux jienv houc meih, hnamv zuqc jiex njiec liuz Zaangc Diex, yie mbuo maiv lamh kaux dorngx. O mbuo ih hnoi zuangx sienx liuz mienh gorx-youz, njongc daaih lomh nzoih daaih houc, daaih lorz Njoux Ziouv Zaangc Diex. Ninh gengh oix mbuo hnamv mbuo nyungc-nyungc laengz ziex. Ninh ih hnoi cingx njiec cuotv seix taux naaiv baamh gen. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc. Ging-Sou gorngv taux meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv. Jiex daaih duqv 2000 lengh hnyangx, dongh sienx Ziouv nyei mienh a'hneiv njien-youh nyei baaux nzung houc dongh Ziouv Yesu cuotv seix daaih benx baamh mienh. Mbuo yietc zungv a'hneiv haic weic zuqc mbuo duqv dauh Njoux Ziouv benx baamh mienh caux mbuo yiem naaiv baamh gen. Dongh naaiv dauh baamh mienh yaac benx Tin-Hungh, se benx Tin-Hungh nyei Dorn fai benx doh mienh cuotv seix njiec daaih yiem naaiv baamh gen caux mbuo zuiz-mienh juangc norm dorngx yiem. Mv baac nziex maaih ziex nyungc jauv zoux bun mbuo mv bieqc hnyouv fai laaic dorngc. Mbuo gaav laaic zoux gorngv Yesu cuotv seix nyei hnoi fai cuotv seix zipv, se benx wuov dauh janx-ong, ninh mbuo heuc Santa Claus, zuqv lui siqv nyei, ndongx jienv muoc citv citv wuov siqv nyei, maaih siaam suqv suqv nyei baeqc nyei. Mbuo gaav laaic dongh dauh mienh. Fai maaih deix mbuo gaav laaic zoux gorngv benx ndo waac yietc dauh mienh cuotv seix daaih hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv duqv mengh nyei gorngv taux Ziouv Yesu oix cuotv seix se mv zeiz gorngv yiem ziouc daaih. Yiem Longx Ngaengc Waac maaih gorngv ndaangc lauh aqv gorngv, taux ziangh hoc oix maaih dauh Njoux Ziouv daaih. Daauh nzunc fai daauh kang nyei laengz ngaengc waac se dongh mbuo mienh ndortv njiec zuiz gu'nyuoz, zuqc Saadaan nduov liuz mbuo, mbuo caux Tin-Hungh za'naaic maaih zuiz nqaeqv jienv, nqenx jienv. Liuz Ziouv Tin-Hungh gorngv nqa'haav hingv, mv dauh sieqv dorn nyei zeiv-fun caux naang oix zoux win-wangv. Naang oix nyorqv ninh mbuo dauh nyei fu'jueiv nyei zaux nqo, mv baac dauh fu'jueiv nyei zaux oix caaiv naang nyei m'nqorngv huv. Naaiv se gorngv ndaangc mi'aqv gorngv oix maaih dauh Njoux Ziouv gan sieqv dorn daaih, fai yiem sieqv dorn nyei buonc daaih. Mbuo Iu-Mienh, Yiutai Mienh caux Janx-Kaeqv, mbuo funx fu'jueiv, mbuo saauv mbuo nyei eix-douh, funx nyei zuangv zaangc yietc zungv mbuo ganh jangc dorn wuov bung daaih. Mv baac naaiv benx sieqv dorn nyei zeiv-fun, bun cing gorngv mv zeiz Yosepv nyei nziaamv-fei. Yosepv se benx Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei wuov dauh diex. Naaiv dauh diex yaac za'gengh weic Ziouv Yesu nyei maengc, weic Maa^li^yaa nyei maengc siev ziex nyungc camv nyei. Mbuo a'hneiv nyei gorngv taux gorngv Maa^li^yaa benx yietc dauh sieqv dorn-yaang hnamv Tin-Hungh. Ninh yaac laengz muangx Ziouv nyei waac, laengz maaih gu'nguaaz se benx dauh Njoux Ziouv. Maa^li^yaa maaih ninh nyei buonc oix zuqc siev, oix zuqc bangc sienx fim maaih Ziouv Yesu. Yosepv ganh yaac oix zuqc maaih sienx fim, liuz bangc ninh nyei sienx fim goux jienv naaiv deix i dorn-maac. Se gorngv mv maaih Yosepv nor, Maa^li^yaa ganh aqc duqv dorh taux Ziouv Yesu hlo nyei, weic zuqc maaih hungh diex oix zorqv mv dauh gu'nguaaz nyei maengc. Maaih win-wangv cienh jienv oix hoic mv dauh fu'jueiv nyei maengc. Mv baac kaux bangc maaih Yosepv dongh hnamv Tin-Hungh, hnamv Maa^li^yaa, ninh yaac laengz muangx Ziouv nyei waac, dongh ninh hnamv taux gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Maa^li^yaa maaih jienv sin aqv. Ninh mv hiuv duqv gorngv mv dauh gu'nguaaz se benx haaix dauh nyei, weic zuqc ninh mv gaengh duqv taux fatv Maa^li^yaa, mv gaengh duqv caux Maa^li^yaa bueix. Mv baac Maa^li^yaa maaih jienv gu'nguaaz. Ging-Sou gorngv, Maa^li^yaa maaih nyei mv dauh gu'nguaaz se yiem Singx Lingh daaih. mv zeiz baamh mienh nyei gu'nguaaz. Singx Lingh ganh nyei qaqv njiec taux ninh nyei sin bun ninh maaih gu'nguaaz. Hnangv naaic mv dauh gu'nguaaz se mv zeiz mbuo mienh fai baamh mienh nyei buonv, mv zeiz Yosepv nyei nziaamv-fei. Mv baac Yosepv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz laengz goux mv deix i dauh fu'jueiv, goux naaiv deix i dorn-maac oc. Hnangv naaic nor, dongh hungh diex oix daaih zorqv fu'jueiv nyei maengc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh bun Yosepv hiuv duqv gorngv oix zuqc dorh Maa^li^yaa caux gu'nguaaz biaux. Ninh mbuo ziouc dorh jienv ndaamv muonz bienh seix biaux mi'aqv. Zoux bun hungh diex paaiv nyei waac daix fu'jueiv, mv baac daix mv zuqc Ziouv Yesu. Weic zuqc mv gaengh taux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, ninh daaih zoux ninh nyei gong, ih zanc mv gaengh duqv zoux. Hnangv naaic, mv gunv ga'nyiec nyei domh qaqv ndongc haaix nyei oix zoux, oix mietc maengc, mv baac Ziouv mv nqoi nzuih, ninh mbuo zoux mv duqv. Ziouv Yesu nyei jauv-louc se benx yietc nyungc kuv fienx, dongh mbuo hiuv duqv gorngv doz cuotv seix daaih benx mienh. Loz-hnoi mbuo mienh a'hneiv haic doz. Se gorngv mbuo maaih doz fai duqv doz mienh daaih caux mbuo yiem nor, mbuo nyei maengc za'gengh longx haic aqv. Ih zanc dauh Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh gorngv ninh nyei doz yiem tin deic douh jiez gorn zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz m'daaih caux Ziouv yiem nyei, caux jienv Tin-Hungh yiem nyei. Doz yaac caux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Mv maaih yietc nyungc Tin-Hungh mv longc doz zeix. Hnangv norm dauh doz ih zanc cuotv seix benx baamh mienh. Liuz Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, maaih fin-mienh mingh douc fienx. Ganh nyungc nor, guaix gorqv fin-saeng yaac mangc sou, ga'nyiec nyei mienh yaac mangc ganh nyungc, mangc hleix lo haaix. Mv baac mangc yungh nyei mienh, Ging-Sou gorngv, wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh, lungh muonz zanc yiem wuov yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx bueix maaz-zoh gu'nyuoz. Dongh dauh fin-mienh gorngv baac, liemh zeih aengx maaih yietc domh guanh nyei fin-mienh aengx hinc cuotv daaih caux jienv ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo lomh nzoih ceng Tin-Hungh gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei njoux en ninh oix bun taux mbuo mienh jomc mienh. Ninh oix bun taux mbuo ga'naanh nyei mienh, oix bun taux mbuo dongh waac zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, oix bun taux mbuo dongh waac mienh mangc mv jiex nyei mienh. Zinh ndaangc nyei mienh haaix dauh benx waac bungx ba'gi yungh nyei mienh, mienh yaac mangc faix nyei. Da'hnangv ih jaax hnoi mbuo maaih deix deic-bung ninh mbuo mingh yungz maaz, maaih deix mingh dorh waac ngongh la'haaix mingh bungx. Ziouv ninh mangc mbuo mienh se dauh dauh fih ndongc nyei jaaix, fih hnangv nyei, mv maaih haaix dauh gauh aiv. Weic naaiv ninh bun ninh fin-mienh daaih mbuox kuv fienx wuov deix goux ba'gi yungh nyei mienh. Ninh gorngv ninh dorh kuv fienx daaih bun wuov deix hiuv. Ninh gorngv, lungh ndiev mienh oix duqv njien-youh aqv, weic wuov dauh fu'jueiv cuotv seix daaih. Liuz haaix dauh dongh waac zipv ninh, sienx kaux ninh wuov deix, dongh ninh a'hneiv wuov deix yaac oix duqv baengh orn. Mbuo mienh, mbuo yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo lorz mv buatc mbuo wuov dauh Ziouv, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv jiex zipv se jiex haaix nyungc zipv. Jiex zipv se mbuo houc Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi. Mbuo maaih haaix dauh mienh dongh waac daic liuz lauh aqv, jiex seix mingh duqv ziex cin hnyangx, corc maaih mienh houc ninh nyei 40 hnoi nyei fai? Mv maaih zeiz nyei fai? Mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mienh zoux bun mbuo hnangv. Mbuo daic njiec ndau mv maaih haaix dauh mbenc lorqc. Mv baac Ziouv Yesu jiex daaih, ninh cuotv seix, ninh aengx guei seix, nzuonx mingh taux tin-dorngh. Ih zanc mienh corc se mbiouh mv mbiouh nyei. Taux ziangh hoc lomh nzoih mbenc houc naaiv dauh Njoux Ziouv. Naaiv dauh Njoux Ziouv mv zeiz daan benx Yiutai Mienh nyei Ziouv, mv zeiz daan benx janx-mba'zorng hlang nyei Ziouv. Naaiv dauh Tin-Hungh benx lungh ndiev maanc mienh nyei Ziouv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Mbuo nyei zien-zien nyei baengh orn se yiem mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh corc benx jienv win, mbuo hnangv haaix nor haih maaih njien-youh? Se gorngv mbuo corc benx jienv zuiz-mienh, Tin-Hungh oix zuqc dingc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh hnangv deix nor haih a'hneiv nyei. Tin-Hungh a'hneiv weic oix bun mbuo mienh duqv njoux. Mbuo mienh a'hneiv weic Tin-Hungh mv nouz mbuo. Tin-Hungh hnangv haaix nor mv nouz mbuo? Weic zuqc dongh Ziouv Yesu cuotv seix daaih, ninh daaih tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz. Yietc zungv lungh ndiev mienh nyei zuiz dox njiec Ziouv Yesu nyei sin nzengc, bun ninh oix zuqc ndaam, ndaam jienv ziangh sin buangv nzengc baamh mienh nyei zuiz. Mbuo jangx duqv Ziouv Yesu aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh za'gengh laih hlopv haic. Norm ziangh hoc Tin-Hungh zungv mangc duqv ninh nyei dorn hnamv aqv. Ziouv Yesu zungv siangx naaic gaax Ziouv, Zaangc Diex, Aa Die aah! Weic haaix diuc meih guangc yie? Ziangh seix nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu caux Zaangc Diex yietc liuz mv bun nqoi yaac mv leih doic. Mv baac naaiv norm ziangh hoc zuiz ba'laqc hlo jiex ndaangc, laih hlopv jiex ndaangc, waaic jiex ndaangc. Tin-Hungh diev mangc mv duqv, Tin-Hungh mv haih mangc. Ninh yaac korv-lienh ninh nyei Dorn, mv baac ninh hiuv duqv gorngv, se gorngv ninh nyei Dorn mv guangc maengc, mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh duqv maengc cuotv. Dongh wuov dauh gu'nguaaz, loz-ngaengc waac gorngv jienv ndaangc gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo mienh aah, da'faanh mbuo maaih dauh benx caangh laangh nyei mienh, naaiv tengx orn mbuo nyei hnyouv, yaac tengx mbuo maaih lamh kaux. Yietv maaih haaix nyungc mbuo hnamv mv cuotv, mbuo haih caux wuov dauh caangh laangh nyei mienh gorngv. Ninh haih maaih kuv waac, maaih longx haic nyei za'eix tengx jienv mbuo caangh laangh. Dongh wuov dauh doz, dongh dauh Ziouv Yesu se benx dauh caangh laangh nyei mienh aqv. Mbuo horngh haic nyei caangh laangh mienh, ninh aengx benx henv haic nyei Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo nyei qaqv mau, nzunc baav mbuo mv maaih qaqv aqv, mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac Ziouv ninh yietc liuz henv, ninh mv maaih ziangh hoc mau, ninh nyei qaqv yaac mv haih nzengc. Ninh yaac benx yietc liuz yiem nyei Die. Mbuo maaih domh mienh nyei mienh, mbuo hiuv nyei, mbuo nyei domh mienh hnangv yietc liuz caux mbuo yiem. Mbuo nyei ong-gux ndongc haaix hnamv mbuo, yaac mv haih caux mbuo yiem. Mv baac Ging-Sou gorngv, dongh wuov dauh Njoux Ziouv se benx wuov yietc liuz yiem nyei Die. Bun cing gorngv, domh mienh jiex seix mi'aqv, mv baac wuov dauh Die yiem nyei. Mbuo nyei domh mienh mv yiem, mv baac dongh wuov lungh zaangc nyei Diex, ninh mv daic, ninh yaac mv gox, ninh yietc liuz yiem nyei wuov dauh Die. Ninh yaac benx baengh orn nyei Hungh. Baengh orn nyei Hungh se mv zeiz mborqv jaax, yaac mv zeiz zoux ciouv, yaac mv zeiz longc maanc leiz nyei wuov nyungc. Baengh orn nyei Hungh haih gunv baengh orn nyei guoqv. Haaix dauh caux ninh yiem, wuov dauh yaac haih duqv baengh orn. Ziouv Yesu nyei mbuox se maaih ziex norm mbuox dongh wuov ninh ganh maaih ninh nyei eix leiz longx haic nyei. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv. Dongh dauh Njoux Ziouv, ninh laengz guangc jienv tin-dorngh njang-laangc haic nyei dorngx. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor beiv nor, mbuo ganh jangx taux gorngv, se gorngv mbuo benx domh la'benv nyei fu'jueiv, fai benx yietc norm guoqv nyei hungh nyei fu'jueiv, Mbuo yiem hungh dinc ndongc wuov njien-youh, maaih bou fu-sux mbuo. Oix nyanc haaix nyungc duqv haaix nyungc, oix mingh haaix yaac duqv mingh. Mv maaih haaix nyungc gorngv oix liuz aeqv, mv duqv daaih. Yiem nyei dorngx ndongc wuov njien-youh, mv zuqc kouv, mv zuqc diev yuoqv, mv zuqc diev ngorc. Mv baac yiem da'faanh mbuo nyei Die gorngv heuc mbuo mingh yiem norm dorngx, mingh caux mienh yiem, mingh ga'naanh nyei guoqv, mingh caux mienh nyei wuov ndeic-liuh, hnaangx maiv hnaangx nyanc, lai maiv lai zouv, lui-houx mv maaih zuqv. Yiem wuov nyei mienh yaac waaic gau fiungc aqv, orqv haic nyei. Ninh zungv mv hiuv gorngv meih benx haaix dauh. Meih mingh taux, meih zuqc caux ninh mbuo fih hnangv nzengc. Nyanc hopv yaac zuqc fih hnangv, zorng-zuqv yaac zuqc fih hnangv, yiem laamz nyei jauv yaac zuqc fih hnangv. Mbuo haih zoux duqv nyei fai? Mbuo mv zuqc benx hungh diex nyei fu'jueiv, yaac mv zuqc benx domh butv-zoih mbuo. Mbuo daaih hnangv mbuo ih zanc nor. Mv baac da'faanh mbuo yiem mungv nyei mienh, heuc mbuo mingh yiem ndau waac ga'nyiec ziqc mungv, fai heuc mbuo faaux mbong mingh yiem ih zienx hnoi, za'gengh ganh nyungc haic, kouv haic. Maaih deix jaiv buoz dorngx yaac mv maaih, wuom yaac mv mbienc, douz yaac mv gaengh taux. Mbuo hnamv gaax Ziouv Yesu oix zuqc zatv ganh ndongc haaix cingx daaih gaamv njiec daaih caux mbuo mienh yiem. Baamh mienh se mv zeiz kuv mienh. Baamh mienh se mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc longx haic haih bietv duqv Tin-Hungh daaih caux mbuo yiem. Cuotv liuz Ziouv za'gengh hnamv haic mbuo mienh. Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei gorngv, Tin-Hungh hnamv haic mbuo mienh, cingx daaih zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo, weic oix njoux mbuo, weic haaix dauh dongh sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh mv zuqc mietc aqv, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mv zeiz laaic Ziouv nyei hnamv, Ziouv mv haih bun ninh nyei Dorn njiec daaih. Nduqc dauh dorn-ndoqc, mv zeiz i dauh dorn, yaac mv zeiz gorngv zorqv mv ziangh horngh jiex wuov dauh dorh daaih yiem. Tin-Hungh nyei Dorn daaih maaih nduqc dauh. Gorngv zaqc naaiv daaih benx Tin-Hungh ganh aqv. Tin-Hungh cuotv seix daaih benx baamh mienh. Naaiv za'gengh benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Mbuo hnamv mv cuotv. Mbuo hnangv haaix nor hnamv yaac haih hnamv mv tong, weic haaix diuc Ziouv haih hnangv nor zoux. Weic zuqc ninh hnamv haic mbuo mienh, hnamv gau mbuo mienh jiex ndaangc mi'aqv, diev mv duqv bun mbuo mienh zoux mienv nyei nouh. Ninh mv oix bun mbuo mienh yietc liuz siouc kouv. Mbuo ndortv njiec zuiz gu'nyuoz, mbuo nyei sin zaangc kouv aqv. Se gorngv mbuo aengx mv hiuv duqv ninh, mv maaih yietc dauh daaih koi jauv, mv maaih yietc dauh daaih tengx jaax jouh, mbuo hnangv haaix nor mingh duqv taux tin-dorngh? Mbuo hnangv haaix nor haih mingh duqv taux kuh yiem nyei dorngx? Naaiv se benx Ziouv Yesu njiec daaih tengx mbuo. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo mv zuqc jaax jouh, weic zuqc Ziouv tengx mbuo jaax liuz yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv tengx mbuo koi jauv, bun mbuo haih baeng zaqc mingh duqv taux tin-dorngh, mbuo ganh mv zuqc koi jauv. Sienx Ziouv nyei mienh daic njiec ndau mv zuqc diemv dang, mv zuqc nzomz hmeiv, mv zuqc njormh nyaanh, weic zuqc yiem tin-dorngh nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc, nzueic gau, siang gau, njang-laangc gau, yiem naaiv baamh gen zungv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv naaic. Mbuo mv zuqc diemv dang weic zuqc Ziouv Yesu gorngv ninh ganh zoux njang, haaix dauh gan ninh, wuov dauh mv zuqc yangh hmuangx nyei jauv fai mingh hmuangx nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, se gorngv kuv fienx se dongh dauh Njoux Ziouv Yesu njiec daaih taux mbuo baamh mienh mbu'ndongx, hnangv mbuo nor nyanc hnaangx, hnangv mbuo nor zoux gong, yaac hnangv mbuo nor haih kouv, haih hnyouv mun, yaac haih nyiemv. Ninh daaih se weic oix dorh mbuo nzuonx mingh caux lungh zaangc Diex yiem. Mv baac mbuo baamh mienh caux zaangc Diex se benx win-wangv. Weic naaiv nor win-wangv mbuo mv haih mingh yiem zaangc Diex nyei biauv. Tin-Hungh nyei biauv naaic cing-nzengc haic. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih oix zuqc laengz siouc, laengz diev mun, diev nyaiv, diev kouv weic mbuo. Ninh diev nyei buonc, liemh mbuo nyei buonc diev nzengc. Mbuo mv zuqc diev dongh waac mbuo nyei zuiz hoic mbuo nyei wuov nyungc wuov. Ninh oix njoux mbuo nyei wuonh, weic zuqc lingh wuonh se Ziouv bun mbuo mienh daaih. Ninh oix bun mbuo nyei wuonh zuqc ndortv bieqc douz-koiv gu'nyuoz. Mbuo zuqc sienx dongh wuov dauh Njoux Ziouv. Tin-dorngh yaac ninh nyei, baamh gen yaac ninh nyei, deic-nyuoqc yaac ninh ganh zeix daaih. Ninh yiem tin-dorngh njiec taux baamh mienh baamh gen naaiv, weic oix dorh yiem baamh gen nyei mienh nzuonx mingh taux tin-dorngh. Hnangv naaic se gorngv mbuo oix faaux tin-dorngh, oix mingh kuh yiem nyei dorngx, mbuo zuqc hiuv duqv naaiv dauh tin-dorngh Ziouv, yaac zuqc bun ninh dorh jauv. Da'faanh mbuo mingh haaix ndau naaic, mv maaih mienh dorh jauv mbuo mv haih mingh. Mienh mbuox mbuo heuc mbuo ganh la'guaih mingh. Aengx caux jienv maaih dauh daaih taux daaih gorngv, Hitv deix meih gan jienv yie mingh, yie dorh meih mingh. Haaix nyungc gauh yaauc? Mbuo mingh tin-dorngh, mbuo mv haih zoux kuv sic, mbuo mv haih zoux haaix nyungc bietv. Mbuo zoux kuv sic duqv nyei, mv baac mv zeiz bietv bieqc tin-dorngh. Mbuo zoux longx nyei jauv duqv nyei, mv baac naaic mv zeiz gorngv haih tengx mbuo bieqc duqv taux tin-guoqv. Mbuo zoux se weic bietv zingh nyeic, Ziouv oix siou zingh nyeic bun mbuo yiem wuov tin-dorngh zuov jienv mbuo hnangv. Weic naaiv nor mbuo houc Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, wuov dauh Njoux Ziouv za'gengh buangv nzengc en ceix, za'gengh daaih taux dorh mbuo mingh caux ninh yiem kuh yiem nyei dorngx. Dorngx naaic ninh mbenc ziangx jangv nyei. Ging-Sou gorngv, ninh mbenc ziangx dorngx camv nyei, ninh mbenc ziangx ninh oix nzuonx daaih dorh mbuo mingh caux ninh yiem wuov. Mbuo caux ninh se hnangv pong-youv doic, a'nziaauc doic, fai benx muoz-doic. Ziouv funx mbuo benx ninh nyei fu'jueiv. Ninh yiem haaix, mbuo caux ninh yiem wuov. Hnangv naaic mbuo mv haih gorngv gorqv-mienh koi gorqv-mienh nyei jauv, gorqv-mienh jaax gorqv-mienh nyei jouh. Liuz aeqv, hnangv nor naaic tin-dorngh maaih ziex norm dorngx nyei niaa. Mbuo hnangv haaix nor haih bietv duqv mingh? Mbuo mingh nyeic guoqv naaic, mbuo mv haih mingh mbuox ninh mbuo, div ninh mbuo guoqv zaangc zoux gong nyei janx mbuox ninh mbuo gorngv, O, meih gorx aac, yie naaiv benx yietc dauh kuv mienh. Yie mv zouv hoic jiex mienh. Zoux haaix nyungc yie yaac zoux longx nyei. Meih naaic nyei laangz zaangc mienh, ninh mbuo hiuv nyei gorngv yie benx dauh kuv mienh. Yie mv la'guaih zorqv mienh nyei maengc, yie mv nimc mienh nyei ga'naaiv, mv zoux haaix nyungc hoic mienh. Mbuo hnamv daaih ninh mbuo haih bun meih mingh nyei fai? Ninh mbuo mv bun lorqc. Yiem ninh mbuo bun nyei sou, ninh mbuo nqaapv jienv yienx, gorngv ninh mbuo bun meih bieqc mv bun naaic se yiem ninh mbuo guoqv nyei mienh gorngv, mv zeiz yiem mbuo gorngv. Hnangv naaic mbuo oix mingh tin-dorngh, da'faanh mbuo mv maaih Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv tengx mbuo maaiz bieqc, mv maaih haaix dauh duqv bieqc. Mv maaih Singx Lingh nqaapv jienv yienx, mv maaih haaix dauh haih noic duqv bieqc. Baamh mienh fungx mbuo mv taux haaix, baamh mienh maiv haih fungx mbuo. Baamh mienh yiem norm sin zaangc, meih haaix dauh haih mingh fungx wuonh mbaeqv mingh duqv taux wuov ndaangc? Wuov ndaangc ninh daaih maaih i norm dorngx, zinh ndaangc yie haaix zanc gorngv maaih deic-nyuoqc caux tin-dorngh. Meih mv ginv tin-dorngh, meih daaih oix zuqc mingh dongh meih mv oix mingh nyei dorngx. Meih ginv tin-dorngh, meih biaux ndutv mi'aqv, mv zuqc mingh aqv. Daaih dongh naaic hnangv. Meih ginv haaix nyungc yaac baac, meih daaih zuqc mingh nduqc norm dorngx se deic-nyuoqc. Cuotv liuz meih ginv tin-dorngh Ziouv, sienx kaux ninh, liuz maaih ninh dorh mbuo mingh, mbuo haih dengv ninh nyei mbuox bieqc duqv taux gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo a'hneiv baaux nzung ceng naaiv dauh Njoux Ziouv, dongh waac ninh nyei njoux en hlo haic, njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev baamh mienh. Naaiv se benx mbuo a'hneiv njien-youh houc Yesu cuotv seix zipv orqc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo baaux nyei nzung, bun mbuo muangx nyei doz haih yiem jienv mbuo nyei hnyouv liuz bun mbuo za'gengh maaih Ziouv nyei baengh orn, weic zuqc mbuo benx zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv wuov deix mienh. Mbuo caux Tin-Hungh horpc mi'aqv, mv zeiz caux Tin-Hungh zoux win aqv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz aeqv, dieh hnoi mbuo buangh liuz mbuo aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.